cloches. Les cloches ont de vastes hymnes, si légères dans l'aube qu'on les croirait en robe de mousseline. Robe des cloches balancées, cloches en joie qui épanchent une musique blanche. Ne sont-ce pas des mariés ou des premières communiantes qui chantent? Chaque cloche se branle à son tour. Elle sort de sa tour, robe de mousseline. Son en marche qui n'est pas sûr, mais doucement chemine. Puis son hardi s'accélère dans la nouveauté de l'azur, dans la soin indécise faite pour lui plaire. Toutes les cloches s'agglomèrent comme des communiantes, lentes et rayonnantes, dans leur blancheur qui font une clarté lunaire. Tant de cloches. Il y en a qui doucement prient. Leurs chants ont l'air d'Ave Maria, psalmodieux des orgues fleuris. D'autres passent, se survivant. On dirait le sillage dans le vent de quelques signes en voyage. Car les cloches en voyageant à travers l'aube n'épanchent qu'une musique blanche. Oh, les douces cloches neigeant, sont-ce les fleurs d'un verger où l'avril irradie? Peut-être aussi qu'il a neigé des hosties. C'est toute une blancheur qui tombe, envoûtant son bruit. N'est-ce pas la colombe du Saint-Esprit, planement de colombes, qui, pour récompenser les âmes de leurs ailes, laisse choir dans chacune un écho de ses ailes? D'autres cloches sont des béguines qui sortent, l'une après l'autre, de leur clocher, telles que d'un couvent à matine, et se hâtent en un cheminement frileux, comme s'il allait neiger. Cloches cherchant les coins de ciel qui restent bleus. Il en est, en robe de bronze, qui teintent, et s'éloignent, geignant des plantes indistinctes et des demandes sans réponse. Il en est qui vivotent seuls, comme des aïeuls, dans la tristesse et le brouillard, et qui ont toujours l'air, dans l'air, de suivre un corbillard. D'autres encore sont des cloches épiscopales qui, dans les brumes pâles, ont le mépris des carillons légers, trop frivoles vraiment trop passagers. Et pour les absorber, elles font violence en un grand tintement final, à l'air qui tremble d'avoir mal, qui frappe comme un coup de crosse. Le silence. Au-dessus des rumeurs, la cloche chante. Écoute, parmi l'isolement, on la voit comme un nu, son de l'éternité tout à coup reconnue. Mon âme a mérité la cloche et l'entend toute, puisqu'en elle a cessé la vie et son bruit vain. Récompense pour l'âme en paix qui la recueille, automne de musique en a les feuilles à feuilles. Car, tandis qu'on l'écoute, on redevient divin.
l'ex-légué des vieilles villes, des cloches, l'air dolent, ouvrent des crins dans le firmament. Sont comme des jeunes encastrés, parures de joyeuses entrées, carillons dont les perles se désenfilent. Allègres tintements, qui sont de l'or torrentiel, ou de vivaces diamants, allumant leurs facettes sur le velours d'un bleu fané du ciel. Les cloches vides des cassettes dont un temps scintillant averse le trésor, doux angélus, tocsins ou sonneries, ce sont, dans l'air du soir, de ruisselantes pierreries, s'évadant dans ne sait quel diadème d'or, couronne de musique au refrain des clochers noirs. La cloche ne sonne pour personne. Vieille cloche dans son beffreux, la cloche a peur, la cloche a froid, et ses sons semblent les halos du cadran qui, sur la tour, hante comme un clair de lune qui chante. La cloche ne sonne pour personne. La cloche fut jeune jadis, ses chants tombaient comme des lys sur les os souriants. Dans l'air de la ville, elle était une première communiante qui passait tout en blanc et chantait. La cloche ne sonne pour personne. Elle allait visiter les tours dans ce temps-là, lune après lune, et se baigner au lac d'amour, où les doux nénuphars émergent, et dormir le soir dans la lune, qui est un blanc dortoir de vierge. La cloche ne sonne pour personne. La voici valétudinaire, ma moitié de matin de... Elle n'a plus l'âge d'être poitrinaire. Mais dans l'air qui la vit vieillir, ses sons sont les accès du tout d'une souffrante aïeule qui va bientôt mourir et s'afflige d'être si seule. La cloche ne sonne pour personne. Ces cloches et cette pluie qui se sont obstinées toute la journée et sur mon âme ensemble appuient. Je rêve de très tristes choses, d'une orpheline avec sa camériste. Comme la vie est triste, vient-si à travers de la pluie et des cloches. Tout est fané, tout est défunt. Cette pluie et ces cloches qui sont complices. Dans mon âme grise, elles ne font plus qu'un. La cloche décroît, tandis que s'accroît la pluie fine. Et dans mon âme, alors, on dirait qu'il pleuvine, en gouttes de son froid. Alléluia, cloche de Pâques. C'est fini la semaine en larmes, le tombeau du vendredi saint et le crucifix de Violette de Parme et le planchon avec ses chants élégiaques. Alléluia, cloche de Pâques. Les cloches moururent un peu, et tes soucis d'un coup de lance
comme leur Dieu. Ils avaient dormi 3 jours au tombeau du silence. Chacune s'éveille à son tour, combien faible, combien pâlie, d'avoir été ensevelie. Et, comme d'un sépulcre, elle sort de sa tour. Toutes chantent, ressuscitées, et l'aube en est plus argentée, à la place, dans l'air, où leur vol s'appuie. Cloche de Pâques, Alléluia. Elle semble en robe blanche, cloche qui sent dimanche. Même seuls les vieux clochers ont l'air d'avoir mis des tuiles légers sur leurs jupes de bronze opaque. Alléluia, cloche de Pâques. Une procession s'organise dans l'air, déjà compacte et priante. Procession des cloches qui s'accélèrent, cloches qui sont des communiantes, cloches comme des croisés qui chevauchent, cloches graves comme l'évêque sous le dé, cloches chantant comme des basses. Puis c'est un arrêt presque humain de toutes les chantantes cloches en chemin, comme s'ils les attendaient, un carrefour de l'espace, un reposoir né de tuiles et de tuyaux. Cloches de Pâques, Alléluia. Ces cloches dans l'air balancées sont nos raves d'enfants recommencés. Toutes les candeurs que nous avons vues mortes et ressuscitées, comme Jésus. Ah, notre vie ainsi bruitée. C'est le passé déjà si vague qui s'en revient, qui se rapproche. Et dans notre âme aussi ressuscitent des cloches. Alléluia. Cloche de Pâques.